Ô mon Seigneur Jésus, prosterné devant ta divine présence, je supplie ton cœur infiniment amoureux de bien vouloir m'admettre à la méditation douloureuse des 24 heures, durant lesquelles, par amour pour nous, tu voulus tellement souffrir dans ton corps adorable et dans ton âme infiniment sainte jusqu'à mourir en croix. De grâce, donne-moi de l'aide, de la grâce, de l'amour, une compassion profonde et la compréhension de tes souffrances pendant que je vais maintenant méditer la 9e heure. Et pour celles que je ne peux pas méditer, j'entends t'offrir la volonté que j'aurai de méditer sur elles. Et j'entends les méditer intentionnellement toutes les heures où je suis contraint soit de m'appliquer à mes devoirs ou de dormir. Accepte, ô miséricordieux Seigneur, mon intention d'amour, et fais en sorte qu'elle me profite et profite à beaucoup d'autres, comme si je faisais, effectivement et saintement, tout ce que j'aimerais faire. Entre-temps, je te rends grâce, ô Jésus, qui au moyen de la prière m'appelle à l'union avec toi, et en prenant tes pensées, ta langue, ton cœur, et en me fondant tout dans ta volonté et dans ton amour, j'implore l'aide de ta très sainte mère et de mon bon ange gardien. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire soit au Père, et au Fils, et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, et dans les siècles des siècles. Amen. Des profondeurs je crie vers toi, Seigneur. Seigneur, écoute mon appel. Que ton oreille se fasse attentive au cri de ma prière. Si tu retiens les fautes, Seigneur, Seigneur, qui donc subsistera? Mais près de toi se trouve le pardon. Je te crains et j'espère. Mon âme attend le Seigneur, je suis sûr de sa parole. Mon âme attend plus sûrement le Seigneur qu'un veilleur n'attend l'aurore. Puisqu'auprès du Seigneur est la grâce, l'abondance du rachat. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses fautes. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours, et pour les siècles des siècles. Amen. Mon bien-aimé, mon pauvre esprit entre veille et sommeil t'accompagne. Comment puis-je m'abandonner au sommeil quand je vois que tous t'abandonnent et te fuient? Les apôtres, même Pierre plein de zèle qui, il y a un instant encore, disait vouloir donner sa vie pour toi. Et ton disciple préféré, qu'avec tant d'amour tu as fait reposer sur ton cœur. Tous t'abandonnent et te laissent aux mains de tes cruels ennemis. Mon Jésus, tu es seul. Tes yeux très purs cherchent alentour quelqu'un, ne serait-ce qu'un seul, qui t'ait suivi pour te signifier son amour et pour te défendre. Mais n'apercevant personne qui te soit resté fidèle, ton cœur se serre et tu sanglotes. Tu souffres davantage de l'abandon de tes amis que des sévices de tes ennemis. Mon Jésus, ne pleure pas, ou plutôt, fais que je pleure avec toi. Et Jésus semble me dire, mon enfant, pleurons ensemble sur ces âmes innombrables qui me sont consacrées et qui, pour des petits riens, m'ignorent et me délaissent. Pour tant d'autres encore qui, timides et timorés, m'abandonnent par manque de courage et de confiance. Et pour toutes celles qui, ne trouvant pas leur avantage dans la voie de la sainteté, ne se soucient guère de moi. Pour tant de prêtres qui prêchent, consacrent et confessent pour leur propre gloire. Ils font semblant d'être auprès de moi, mais moi je reste toujours seul. Oh mon enfant, combien cet abandon m'est pénible. Non seulement ce sont mes yeux qui pleurent, mais c'est mon cœur qui saigne.
Oh, je te prie de remédier à ma douleur en me promettant de ne jamais me laisser seul. Oui, mon Jésus, je le promets, avec le secours de ta grâce et en me conformant à ta divine volonté. Mais, ô Jésus, alors que tu pleures l'abandon de tes amis, tes ennemis ne t'épargnent aucun outrage. Tu es si étroitement ligoté que tu ne peux faire un pas. Ils te piétinent, te traînent dans ces chemins pierreux et épineux, si bien qu'à chaque mouvement, c'est une pierre que tu heurtes, une épine qui te pique. Ô mon Jésus, je vois derrière toi les traces de ton précieux sang, tes cheveux dorés qu'ils t'arrachent. Ma vie et mon tout, permets-moi de les recueillir. Permets que j'entrave la marche de tous ces hommes qui, même la nuit, ne t'épargnent pas. Bien au contraire, ces créatures profitant de la nuit t'offensent davantage encore. Qui pour des rendez-vous, qui pour des plaisirs, qui pour des pièces de théâtre, qui pour accomplir des vols sacrilèges. Mon Jésus, je m'unis à toi pour réparer toutes ces offenses. Mais nous sommes déjà arrivés au torrent du Cédron, et les Juifs perfides sont prêts à t'y jeter. Ils te font heurter une pierre avec une telle rage que ton précieux sang sort de ta bouche. La pierre en reste marquée. Puis, ils te tirent dans ces eaux souillées qui pénètrent ta bouche, tes oreilles, tes narines. Tu es trempé, comme enveloppé par ces eaux sales, nauséabondes et froides. Je peux alors vraiment me représenter l'état dans lequel sont plongées les créatures quand elles tombent dans le péché. On les croirait, à l'intérieur comme à l'extérieur, recouvertes d'un manteau si sale que c'est à en dégoûter le ciel. Et quiconque pourrait les voir en cet état? C'est ainsi qu'elles s'attirent les foudres de la justice divine. Ô vie de ma vie, peut-on témoigner d'un plus grand amour? Pour nous enlever ce manteau sale et répugnant, tu laisses tes ennemis te jeter dans ce torrent. Tu endures tout pour réparer les sacrilèges et la froideur des âmes qui te reçoivent dans de mauvaises dispositions, et qui t'obligent, plus que le torrent, à entrer dans leur cœur et en respirer l'odeur nauséabonde. Tu permets même que ces eaux sales te pénètrent si bien que tes ennemis, craignant que tu ne te noies, car ils te réservent des tourments plus grands encore, t'en ressortent. Mais tu sens alors si mauvais qu'ils en ont eux-mêmes la nausée en te touchant. Mon Jésus, tu es sorti du torrent, et mon cœur ne peut supporter de te voir ainsi trempé par ces eaux malodorantes. À cause du froid, tu trembles de la tête aux pieds. Tout autour de toi, tu cherches du regard quelque chose, quelqu'un qui puisse t'essuyer, te sécher, te réchauffer. Mais c'est en vain. Personne n'a pitié de toi. Tes ennemis te tournent en dérision. Tes amis t'ont abandonné. Ta douce maman est loin parce que le Père le veut ainsi. Me voici, ô Jésus, viens dans mes bras. Je veux de mes pleurs te laver, de mes mains sécher tes cheveux en désordre. Mon amour, je veux t'enfermer dans mon cœur pour te réchauffer à la flamme de mon amour. Je veux te parfumer de mes saints désirs. Je veux réparer toutes ces offenses et unir ma vie à la tienne pour sauver toutes les âmes. Je veux t'offrir mon cœur comme lieu de repos, où déposer tes peines. Et puis ensemble, nous reprendrons le chemin de ta passion. Ô mon aimable Jésus, tu m'as appelé à cette heure de ta passion pour te tenir compagnie, et moi je suis venu. Il me semble que je te vois angoissé et souffrant, en prière pour réparer et expier, et avec les mots les plus tendres et les plus expressifs, désirer que les âmes soient sauvées. J'ai essayé de te suivre en toutes choses. Or maintenant je dois te laisser, et je ressens le besoin de te dire merci, et béni sois-tu. Oui Jésus, merci. Je te le répète 1000 fois. Je te loue et te bénis pour tout ce que tu as fait et souffert pour moi et pour nous tous.
Je te bénis et te rends grâce pour chaque goutte de sang que tu as versée, pour chaque respiration, chaque soupir, chaque pas, chaque parole, chaque regard, chaque souffrance et chaque amertume que tu as supportée. Pour tout cela, je veux te dire merci et te bénir. Fais, ô mon Jésus, que tout mon être t'envoie un flux continu de remerciements et de bénédictions pour attirer sur moi et sur nous tous le flux de tes grâces et de tes bénédictions. Ô mon Jésus, serre-moi contre ton cœur, et de tes mains très saintes, marque toutes les parcelles de mon être avec ton je te bénis, afin qu'il ne puisse sortir de moi rien d'autre qu'un hymne continuel à ton égard. Je m'abandonne donc à toi pour tout ce que tu opéreras en moi. Dès aujourd'hui, j'abandonne en toi mes pensées pour te défendre contre tes ennemis. Je veux te donner l'amour que les autres te refusent, les gouttes de mon propre sang pour réparer et te rendre les honneurs et l'hommage que tes ennemis t'ont arraché par leurs insultes, leurs crachats et leurs gifles. Mon doux amour, bien que je doive vaquer à mes occupations, je reste dans ton cœur. J'ai peur d'en sortir. Tu me garderas en toi, n'est-ce pas? Les battements de nos cœurs se confondront pour me donner vie et amour, en union étroite et inséparable avec toi, mon Jésus. Si tu vois que je suis en train de te fuir, que ton cœur se précipite dans le mien, que tes mains me serrent plus fort sur ton cœur, que tes yeux me regardent et me lancent des flèches de feu, afin que, entendant ta voix, je me laisse attirer à cette union avec toi. Ô mon Jésus, donne-moi le baiser de l'amour divin, embrasse-moi et bénis-moi. Mon cœur reste avec toi.